Ашкол ауаҩы дзааӡо, ихдырра зыршәуа, аԥсҭазаара иацу раԥхьатәи ауадаҩрақәа дахьыриааиуа хыброуп. Араҟа ахәыҷқәа ирыуеит ихадоу амаҭәарқәа рзы адыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа. Ҳтәыла ашколқәа рушьҭымҭацәа рзы агәырӷьареи агәыӷрақәеи зцу амш аҽны аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ ашҭа ҭәуп. Рхәыҷқәа аныҳәа рыцеиҩыршарц арахь имҩахыҵит аҭаацәа. Иааншәыжьуеит 11 шықәса ҵара ахьышәҵоз, иахьшәоуз адырра бзиақәа, дахьшәырҳаз ақәла, аҩыза, шәылшарақәа рхы ахьыҵырхыз, ршьапы ахьыркыз шәышкол. Шәхәыҷра ааныжьны шәанылоит аԥсҭазаара ду амҩа. Шәаԥхьа ишәзыԥшуп шәара шәзы иҵыҵу, аҳаракыра дуқәа рахьухазгало амҩа. Уи амҩаду анысраҿы Анцәа ишәаҭәеишьааит аманшәалара. Аҭакԥхықәра зцу, аԥсҭазаара лаша ашәхымс илагылоу ашкол аушьҭымҭацәа аҵара шықәса ахыркәшара рыдылныҳәалеит Аҟәа аҵара усбарҭа аҵараҟәша аспециалист хада Анеза Ҭарԥҳа. Шәымҩа илашаӡа, аԥсҭазаараҿы шәгәы иҭашәкуа шәусқәа шәрыхьӡо, исҭахуп аҵара ду ҵаны шәыԥсадгьыл ԥхьаҟа иҭыжәгаларц, шәпатриотцәа дуны шәазыҟаларц ҳаԥсҭазаара, ҳашьцәа ирыхьчаз ҳаԥсадгьыл аҿы иқәыҩлааит есымша аԥсуа бызшәа, ишәзеиӷьасшьоит мҩамш, ақәҿиара дуқәа. Аҭаацәа рыхьӡала акыр шықәса рхәыҷқәа рааӡара иазааԥсоз арҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Аныҳәатә усмҩаԥгатә иалагӡаны ашколтә ԥсҭазаареи аҵареи аспорти рҿы зҽалызкааз аушьҭымҭацәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан. Еизаз рҿаԥхьа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит актәи акласс аҵаҩцәа. Абзиараз ҳҩызцәа еиҳабацәа, аҳаракырақәа рахь шәеиха, адырра дуқәа ҳрызгәыӷуа, ҳаргьы ҳшәышьҭоуп ҳаццакуа. Ари амш аҽны ишаԥу еиԥш, аушьҭымҭацәа аҵара рыцызҵоз рҩызцәа рышәҵатә аҟны еиуеиԥшым азеиӷьашьарақәа рзынрыжьуеит. Аԥышәарақәа рышьҭахь урҭ лассы еиқәымшәар ауеит. Уажәнатә аҳәаанырцәтәи аҵараиурҭақәа ирҭалахьоу ыҟоуп. Аушьҭымҭацәа иалырхыз азанааҭқәа акырӡа еиуеиԥшым: аргылара, агәабзиарахьчара, адизаин, азиндырра. Иахьа гәырӷьамшуп, аха уеизгьы-уеизгьы ҳагәқәа ҳахьуеит, избан акәзар, 11 шықәса аҵара зҭаҳҵоз ҳҩызцәа хазы-хазы ҳамҩақәа рахь ҳанылоит. Аха уи иаанагаӡом ҳара ашкол анҭыҵгьы ҳаибабаӡом ҳәа, ҳаибабалоит, иаҳгәалашәалоит ашкол аҿы иҟаҳҵоз ахҭысқәа. Насгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳашкол анапхгареи ҳашкол арҵаҩцәеи аџьабаа ҳадызбалаз. Даара игәхьаазгалоит, ашкол ахьгьы саалоит. Иҟан аамҭақәа ҳаныбналозгьы, есымшагьы ибзианы аҵара ҳҵон, даара бзиа зегь збоит, ҳгәалаҟара даара ибзиоуп. Очень сложно представить, что сегодня последний день, когда мы все вместе. Я надеюсь, что мы ещё раз соберёмся и будем регулярно это делать, видеться. И я надеюсь, что только в стенах этой школы мы прощаемся, а во взрослой жизни мы будем вместе дружить, любить друг друга. Наш класс регулярно участвовал в различных военных парадах, в олимпиадах по английскому языку, по абхазскому. И зачастую мы приносили первые и вторые места. И этим мы очень гордимся. Иахьатәи амш ҳара ҳзыҳәан даара игәырӷьамшуп, 11-тәи класс ҳалгеит аушьҭымҭацәа, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳарҵаҩцәа даара аџьабаа ҳадызбалаз зегьы. Ари сашьцәеи саҳәшьцәеи ракәхоит зегьы-зегьы, ҳаибабалароуп ҳазегьы, ҳашкол ҳхамышҭыроуп, ҳарҵаҩцәа ҳхамышҭыроуп. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы-зегьы. Еиҭах исҳәар сҭахуп ашкол аҟынтә жәақәак. Ҳара зегь раасҭа бзиа еибабоз акласс ҳәангьы иҳахьӡырҵон зегьы-зегьы. Сынтәа 1675-ҩык аушьҭымҭацәа рзы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы геит Аԥсны иахьаҵанакуа ашколқәа зегьы рҟны. Аҟәатәи ашколқәа рҿы акәзар, иоурыжьит 520-ҩык. Уажәазы ахьтәы медал аиура иақәгәыӷуеит 10-ҩык. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Амш ахҭыс.